Lôn pike nyang susah até, barang kajan masa Titi Fatimah neuék. Titi Fatimah nibak watée nyan neukalon teudong ureuëng di luwa. Hana lôn turi, hana lôn tusoe ureuëng lhée droe, cit ban teuka rupa that hebat lagi samlakoe, hana meusidroe nyang meunan rupa. Deungon leumoh leumbot Nabi neupeugah ubak Fatimah nyang bijéh mata, nyang keuh hai aneuëk, beuna taturi ureuëng peucre lôn deungon gata. Malek mawöt wahé sambinoe, yue tamong keunoe, bék lé di luwa. Fatimah deungoe kheun Rasulullah. Malam nyoe leupah Nabi neugisa pakre keu untông bandum kamoe meunyoe droen wahai Maulana. Soe lom papah jiôh deungon toe, soe lom peurunoe dalam agama. Takkan tanyoe tajaga. Lé taéh pasti teulat jaga. Nyoe awai taéh pasti awai jaga. Nabi neujaweueb, "Wahé boh até, agama suci ka sempurna, kitab deungon sunat. Tacok keu dalil ijma lagi sahabat mulia nyang mukhalifah, tamuafakat segala sahabat Muhajir Ansar, laén nibak nyan hana peue tapike. Oh, judo Ali bak raya sabar, hana peue tameucen aneuëk keu alam, hana peue taidam keu asoe donya, hana peue tagalak keu donya reulée, hana peue tapike keu barang fana. Wahé aneuëk, jak buka pintoe, bék treb laju jamé di luwa." Titi Fatimah neubeudôh laju keudeh u pintoe, sidroe aneuëk bu aneuëk teuka. Titi Fatimah neutarek pintoe, saleuem lé laju ureuëng di luwa, neujaweueb saleuem deungon bagah-bagah sajan, yue langkah jamé ban teuka keudeh neutamong bak Rasulullah. Meunan peurintah bunoe bak hamba, óh ban neudeungoe kana peurintah tamong bagah ubak Maulana, óh ban saré troh bak Rasulullah, saleuem lé bagah malaikat bah. Neujaweueb saleuem lé Rasulullah, yue piôh bagah jamé ban teuka neubuka narit deungon Rasulullah. Na peue lôn peugah, wahé Mustafa, ulôn jak keunoe peurintah Allah, feureuman bagah keu droen neuyue ba Tuhan neuyue tueng, ya Rasulullah. Ka abéh langkah bak donya fana, hana lé neupeuduek di dalam donya kutok. Dalam donya mabök kaseb meubada, meuna izin droen, ya Rasulullah, teumpat neupinah u nanggroe baka. Neujaweueb hana. Nabi neujaweueb, hana lôn sanggah, ridha bak Allah ulôn jak gisa, nyang that susah lôn, hai malaikat, teuingat-ingat keu umat dumna. Hai malaikat mawöt, neucok nyawöng lôn rot ubôn-ubôn teuntang keupala, neucok nyawöng lôn beuthat beusakét, tulông teuleueng ngon kulét beuthat binasa. Keu umat bandum singoh bék sakét, bak lôn neupeuseb bandum ubena, kareuna ulôn kana jaminan hana leukang iman watée naza. Umat di ulôn saleh pakriban, bak kadang-kadang le nyang binasa, hai Malek Mawöt. Tatimang-timang sangat lôn sayang keu umat dumna. Di Malek Mawöt neujaweueb rijang, ban huköm Tuhan Azza wa Jalla, sakét deungon mangat urusan Tuhan di ulôn janjongan ureuëng keureuja. Nabi neutanyong lom ubak Jibrail, umat lôn pakre, wahé syedara? Jibrail jaweueb, ya Rasulullah, Tuhan bré mudah keu umat gata, Tuhan amphon dosa bak umat bandum seulamat nyang ikot gata. Watée neudeungoe jaweueb Jibrail, masa nyan Nabi hana lé duka. Nabi sut sugoe di dalam babah ubak Aisyah neujok lé sigra. Nibak watée nyan, ya Rasulullah, deungon Fatimah laju meuhaba, wahé aneuëk, bungöng mangat bék ulôn woe dilée di likot nyan gata, tabré ulôn com aneuëk di ulée nyang phon meuteumé ulôn ngon gata. Titi Fatimah peurubah ulée Nabi neucom bée di teuntang keupala Fatimah. Deungoe geukheun Rasulullah kalimah thaibah teungoh neubaca, lheueh Fatimah peubeudôh ulée Nabi lé layée malaikat ba malaikat peuet. Diwie deungon uneuen sahabat mandum sajan dilingka, aneuëk deungon cucoe deungon peurumoh laén dum peunoh kawöm syedara. Ureuëng masôk-masôk bandum ka peunoh. Nabi neutueng roh watée fajar. Di watée fajar teungoh nyan bandum baca seulaweuet Nabi pih wafeuet malaikat, bandum malaikat neutron u bumoe, neujeub-jeub tagoe, neupreh Maulana. Budia dari bandum ka peunoh meuseunoh-seunoh jantong Maulana. Pintoe syeuruga bandum neupeuhah, neuraka tujoh neutôb seumua, neuraka tujoh masa nyan leupie horeumat neubri lé Hak Taala. Langét ban tujoh beusôt bak aras, pintoe neupeuhah sampoe muntaha, malaikat dang jeueb-jeueb lapéh neupreh geunaséh Allah Taala, Nabi dan wali meutajôh-tajôh neupreh di pintoe langét peurtama. Tuhan neusuroh ubak Jibrail kafan rohani neuyue seudia. Dalam syeuruga Jibrail ulang neujak cok kafan peutron deungon takhta. Keudeh lé geuba bak Rasulullah, teumpat roh malaikat ba ulée lam limueng Siti Aisyah, ya Rasulullah. Neucre bak donya bak saboh rumoh mantong seulaweuet, ban saboh rumoh mantong seulaweuet. Nabi ka wafeuet, malaikat ba Siti Fatimah han peue takheun lé. Nabi ka neuwoe bak Hak Taala, Hasan ngon Husein bandua cucoe, aduen ngon adoe hana peue ceulitra, dum asoe rumoh di Rasulullah hana peue tapeugah, bandum lam duka Saidina Ali deungon Utsman. Meusajan sinan ngon Abu Bakar, Saidina Umar dan lom Salman. Mufakat rijang bandum ubena, uroe ban beungoh cuaca ban rang. Kirém khabaran warta beurita Salman Farisi nyang paleng keuncang, surat geulayang disuson dan kota. Jeueb-jeueb sagoe beunua Arab, jeueb-jeueb teumpat geupeutroh kabar, kabar lam surat Nabi ka wafeuet. Tinggai sahabat peuet bandum seureuta Mesir deungon kabar lam surat Nabi ka wafeuet. Nyan ureuëng peulian. Tinggai sahabat peuet bandum seureuta ubena ara tamak beurita. Ara tamak Kufah, na rupa nyan. Atau Kufah. Lam nanggroe Makkah bandum seumua kabar lam surat saban peuneugah, ya Rasulullah meuninggai donya. Ureuëng Madinah bandum ka geutreun, jeueb-jeueb duson agam ngon dara, óh ban meusaho bandum meusapat jiôh deungon rab maséng-maséng keupala. Saidina Ali hana Ali muafakat yoh nyan, Umar, Utsman dan Abu Bakar, wahé dum kawöm nyang ka troh keunoe sajan deungon kamoe bandum seureuta, ya Rasulullah, gobnyan ka wafeuet bak kamoe ban peuet. Neupeugah kabar watée wafeuet lôn kheun Rasulullah, kubur tapeuhah ban peuet droe gata dalam masjid nanggroe Madinah, tapeugét na kubah ban seuseulingka meunan bak kamoe ka na amanah. Cuba neupeugah pakre bicara. Kheun Abu Bakar, cuba tapike bandum seunare tuha ngon muda. Di Abu Bakar laju neupeugah rakyat Bahrullah deungon dum rata hana soe jaweueb kadar seukeujam bandum meuron-ron deungon ie mata ladôm dang pike tan lé meureuôh nanggroe Madinah singoh seungsara ta ladôm dang pike. Nyoe peue nyoe? Tapeubah sidroe trok Siti Fatimah ka gadôh tuwah. Ka gadôh tuwah kawöm nyoe peue nyoe, nyoe lah, lah, lah. Neupuwéh sidroe treuk Siti Fatimah ka gadôh tuwah kawöm wanita nyang tuha-tuha, teuma lé yoh nyan wafeuet, wafakat rijang laju ngon seugeura, óh teulheueh pakat tujuan saho ka geubeudôh sidroe ureuëng tuha bak Abu Bakar keudeh geupeutoe sajan ban peuet droe sahabat Maulana laju geumarit geupeugah teumpat kamoe ka pakat saboh suara. Ka hék, teungoh baca lom beuh. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. Lôn baca teuntang seujarah kisah wafeuet Rasulullah. Nyan.